Díomh a cárde an bhfuil inch céile give. Fáilte go dtí Babhta a dódaigh de mo léirmheasna an gcluiche idir Cobh Ramblers agus trí United í Bealtaine. Dá fógraí mo Conradhatha. An uair dearnach 5 mé go dtí an St. Colman's Park 7 uail 2023. Ceannaigh mé an burger, fiol, suamhar agus teomh linner. Le seachtain, bhí brigóid a gom faoi burger, ach dúin an stanin bia. Tá mé ag dúbhagáin ifrin, as op dé, ní mat lom Queenstown. An dara dul síos, go raibh míle Richie agus Aaron ar. Múin siad star as Cobh Ramblers agus an baile Failte agus Conradh na hÉireann. Dóla mé tá mé as Carlach cho tá mé cracialta, talíta, talíta. Níl éon na farige orm, ach mar tá siad as Cobh cho tá siad cracialta, tá an imirce na farige go donna acu. Bhí Cobh an cailfort a chonradh go 1938. Mar sin, bhí go leor saidúr Sassenach, ba brá leis an bhaile sacr. Níor hatan an GA ná an Gaeilge leo. Ba é Cobh ó Corcaigh an chéad anam a bhí an bhaile, ach ósród é nach bhfuil léir bhí as Gaeilge, sa Gaeilge, tá bronnam, sa Gaeilge. Úsadár bhí in alt bhí. Is le Cobh Ramblers a stad féin ach ní le Cork City atá Turner's Cross, dia óbh le hóachta. Ba é Springfield Ramblers cumsach de clubhána óige ach tá an FAI ag iarraidh fearn óige de chuid Cobh Ramblers féin. Chura deire leis an seanbhála timpeall an bhorc agus chura fála ina alt. Cuireadh deire leis an bhorc clínte fér agus chura bhorc astroturf ina áilt. Deir na léide gur beannach a bhí san páirc astroturf an club, is féidir lá tráthnóil gach le bhéal í St. Colman's gan dul áit a bheith eile. Nuair thug mise suntas do seo, bhí ná léide ag fíorfaí don chéad pháirc a bhfuil an teicneolaíocht is measa inti, nach bhfuil bord inódaí ag Cobh. Níor tug mise faoi deire é. Dúirt siad go ghlacmhideas bhí le ceann anólach. Bhí an dara agus an tríú duine éireannach is cailúa an agus mise ina nia, Roy Keane agus Handsome Bob. Meas tú, an lína cín mo TikTok. An nós, bhí ceannas ag Cobh an oscailt. An ceathrú nóiméad, cool, scóráil Murphy cool iontach. Bhí Bosniac agus le Bovert ag obair iontach an cluicheann clé. Bhí riant seansna maith ag Cobh ach níor éire leo an cúil a aimsiú. Bhí seansna beaga ag tríthaí. Rinne Murphy ag obair ach ní raibh móránna tacaíochta aige i gcónaí. Cail an réaltóir cic puinós do Cobh, chuir sé fearg an slua. Deire na céad leat, Cobh cúil amháin agus trí nád. An neo-nóiméad is jacket, cic séir do trí. Dia ile chóchtach. Scóráil Murphy cúil ina éiad féin, cúil cracialta. An tríú nóiméad is cuigiú, cúil. Céile scóráil Murphy cúil iontach. Cobh dá cúil agus trí cúil a bháin. Níor tharla mórán ina dhia sin, arís níor thug an réaltóir faoi deire riad féile do Cobh. Deire na deire leat, Cobh dá cúil
agus trí cúil a bhain. Léic na himire Murphy. An Féireann. An Féireann bhaile Cobh Ramblers, Banastóir Mick McDermott, Comharde Martin, Cossantóirí ó Keith, Evers, Freall le Brevert, Imró Lorna Park, Bosniak, Griffin, O'Keefe, Bellis, Coffey agus Coleman, Tosi, Murphy. Na Corantóirí trí United, Banastóir Tommy Barrett, Comharde Chambers, Cossantóirí O'Connor, Martin, Lynch agus Lynch, Imró Lorna Park, Devitt O'Sullivan, Lynch agus Healy, Tosi, Wilson agus Valisak. Conradh na hÉireann an Ballach fad agus nóig Celtic.